Bonjour, j'espère que tu vas bien et que tu as passé une excellente journée. Bonjour, j'espère que tu vas bien et que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, je te retrouve pour l'épisode 7 de Not Me. C'est parti. Alors, j'espère que je suis bien cadrée parce que, et bien centrée, enfin j'essaie de centrer mais j'ai pas l'impression que je sois si centrée que ça. Enfin bref, j'espère quand même que je suis un minimum centrée, que c'est pas trop perturbant pour toi. Je tiens déjà à m'excuser parce que je sais déjà qu'au niveau de la lumière il y aura forcément des problèmes. Depuis tout à l'heure je suis en train de voir le soleil en train de faire des siennes, un coup il est là, un coup il est pas là, donc je suis sûre que ça va aussi faire pendant ma réaction. Rien que là j'ai pas l'impression que ce soit si lumineux que ça, mais on va voir ce que ça donne, hein. Et puis au pire, comme d'habitude, j'essaierai de régler les problèmes, hein, mais on me croise les doigts pour qu'il n'y ait pas de problème. Genre mes deux dernières réactions pendant la luminosité, il n'y avait pas de problème et tout, parce que le ciel il était gris, il n'y avait pas de soleil. Alors déjà, tout d'abord, je tiens à remercier une abonnée du coup qui s'est abonnée il n'y a pas très longtemps à ma chaîne et qui a commenté pratiquement toutes mes vidéos. Vraiment, je m'y attendais absolument pas. Donc, j'espère bien prononcer de manière... c'est Barbara, si je me trompe pas. Barbara, si tu passes par là, je pense que tu vas passer par là vu que tu suis aussi mes réactions vidéo. Merci beaucoup pour tous tes commentaires. Ça me fait vraiment chaud au cœur. Et j'espère que cette réaction va te plaire. Donc, je te fais plein de bisous et merci beaucoup pour ton amour et pour les commentaires que tu m'envoies. Comme tu peux le voir, mon make-up est on point. J'essayerai de peut-être faire en sorte, je vais pas m'avancer parce qu'à chaque fois que je dis un truc, généralement je le respecte pas. C'est pour ça que je dis j'essayerai. J'essayerai de peut-être poster ma vidéo réaction un peu plus en avance du coup et d'essayer de faire mon montage le plus rapidement possible pour que tu puisses regarder, pas trop attendre pour la réaction à l'épisode 7. En vrai, j'ai pas grand chose à dire sur ma vie, donc on va passer directement à l'épisode. Qu'est-ce qui s'est passé dans le dernier épisode? Cette fin où Sean a juste simplement failli tuer White, qui est en train de l'étrangler. White est en train limite de perdre connaissance, hein. Voilà, donc ok Sean, t'es énervé et tout, t'as un background, t'as un dark background et tout, mais s'il te plaît, calme-toi, en fait on dirait trop, il va partir dans un truc obscur et tout à la Sasuke, genre, gars, calme-toi. Bon après c'est compréhensible et tout avec ton background et tout, mais calme-toi quand même, genre, calme-toi un peu. Au niveau des théories, j'ai déjà dit ce que je pensais, je pense que c'est quand même toujours possible que le G soit Eugène, mais du coup Jen, genre. Après, Graham, j'ai l'impression que... pour moi, genre, il a un coup de cœur pour Black. Je sais pas. Je me dis, son crush, ça peut être Black pour moi. Personnellement, plus je pense, et plus je faisais mes montages, et plus je parlais, du coup, de théories avec d'autres personnes, et plus je me dis qu'en fait, en tout cas pour moi, Todd est le candidat parfait pour faire toute cette marque. Enfin, c'est pas que Todd, mais pour moi, genre, je sais pas, j'ai l'impression que Todd, il peut avoir joué un rôle sur le bail de le tabassage de Black, que peut-être il est lié à Tawi, vraiment que ça soit... Je pense que c'est des personnes haut placées qui ont organisé ça, genre à grande échelle, mais que je pense que Todd peut être lié parce que il fait des trucs qui sont trop chelous pour moi, pour qu'il soit innocent. Il a l'air trop gentil pour que ça soit innocent et parfait, donc pour moi Todd il est dans ma liste numéro 1 des personnes directes qui pourraient avoir organisé ça avec Tawi et peut-être même le père lui-même, en fait on sait pas, parce qu'on a beaucoup de trous noirs par rapport au père. Je suis impatiente de réagir à l'épisode 7, voir ce qui se passe. On a vu qu'il y aurait une manifestation, donc peut-être que, en fait, tout simplement, ce que White a fait en prenant en photo l'espèce de container sans forcément mettre le produit a fonctionné. Par contre, on a aussi vu que Sean allait se rebeller, si je puis dire, contre Tawi en pleine conférence, donc devant beaucoup de personnes. Je trouve ça un peu bête, on verra les circonstances, on verra comment ça va se passer, hein. Mais bon. Ça promet. Donc c'est parti pour la réaction vidéo. Ah oui, mais du coup je ne l'ai pas dit dans l'intro, mais on suit nos nouvelles résolutions et on est dimanche aujourd'hui aussi. Ça semble quand même aller sur une bonne voie de réagir le jour même de l'épisode, donc je suis assez contente par rapport à ça.
Bah écoutons, on va réagir, hein, pas plus de chichi. On a toujours notre petit thé que je vais présenter à chaque fois. On dirait trop que je fais la promo pour cette tasse en mode acheter off again, c'est bon pour la vie. D'ailleurs, en plus, cette tasse, je l'ai eu à un concours organisé par Séverine Fansub. Donc je suis assez contente. Genre, en fait, de manière, les seuls, j'ai pas beaucoup de goodies de BL, donc les seuls goodies que j'ai, c'est ceux que j'ai gagnés au concours. Enfin bref, je raconte beaucoup trop ma vie. Donc c'est parti pour la réaction, mais les petits écouteurs qui font toujours plaisir. Hop. 1, 2, 3. สถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณใน Il y a การ déjà รับช beaucoup ม trop de lumière là, je me fais exposer, je suis vraiment désolée. มือขวาของไอทวีประมาทมันไม่ได้เราจะบุกไปที่โรงงานเครื่องดื่มของมันแล้วใส่สารปนเปื้อนลงไปหยกแกมมึงจะใช้วิธีอะไรก็ได้คอยป่วนประสาทมันส่วนไอ้แบ็คมึงปีนขึ้นไปแล้วก็เทสารขมทั้งหมดลงไปในนี้ไอ้แบ็คมึงทำอะไรของมึงอ่ะเฮ้ยชอนทำไมมึงไม่ตาม C'était violent quand même, hein. C'est what wrong is... Voilà, j'ai perdu mon anglais. Qu'est-ce qu'il n'y a pas avec toi? Il est à fond quand même pour l'étrangler, hein. Laisse-le tranquille. Ah, c'est que maintenant que... Ouais, franchement... Eh, on est d'accord? Waouh. Est-ce que je change et que je résous la luminosité ou est-ce que on passe direct à l'épisode et on s'en fiche de si je suis surexposée? Non, on va changer parce que c'est pas bien pour vous de... pour toi. Donc une fois avoir réglé la luminosité, je disais MDR, les amis de White, genre Graham et Yok, ils ont mis genre 10 000 ans à réagir. Genre, enfin, White, il avait le temps de mourir 2 fois là. 1, 2, 3. Chaque fois que je bois une tasse de thé, j'ai les marques de mon rouge à lèvres sur la tasse là, c'est chiant.มึงไม่ต้องมาเสือกมึงฟังกูนะแผนของมึงก็คือทำให้สินค้าและโรงงานถูกแบนถ้าเราใส่สารขมลงไปแล้วมันไปถึงผู้บริโภคคนเขากินเข้าไปเดือดร้อนอ่ะถ้ามีคนเดือดร้อนมากขึ้นเขาก็จะต่อต้านในสิ่งที่พวกเราทำจากคนที่เห็นด้วยกับเราเขาก็จะเปลี่ยนใจกูคิดว่าถ้าเราใส่สารขมลงไปอะยังไงมันก็ไม่ผ่าน QC แน่ๆเราทำให้โรงงานมันมีข่าวว่าระบบการรักษาความปลอดภัยมันไม่ดีให้คนนอกเข้าไปก่อกวนการผลิตแค่เนี้ยก็ไม่มีใครกล้าซื้อแล้วเราก็ไม่ต้องเสี่ยงทำให้คนที่ซื้อเขาเดือดร้อนด้วยถ้ามึงอยากทำแบบเนี้ยทำไมมึงไม่พูดตั้งแต่ตอนวางแผนวะ Waouh, il pleure. มึง Waouh. คิดได้ตอนที่กูจะเทสารมึงไม่มีแต่ปัญหาพอแล้วเฮ้ยCette musique, je l'ai déjà entendue, elle est tellement triste. Elle me fait penser un peu à du Billy Ellis, mais c'est pas... C'est Kay, je crois, qui chante ou un truc comme ça, ou je ne sais même pas. Mais I Will Understand You, un truc comme ça. Et la musique, elle est trop triste. Genre, limite, la musique en elle-même, elle me fait pleurer, mais là, avec tout ce qui se passe là... I need some time. Non, en fait, je trouve que le jeu d'acteur de Off, il a tellement évolué. Et puis en plus, lui-même, il s'est beaucoup préparé pour ce rôle-là. Parce que c'est la première fois qu'il a vraiment un rôle super sérieux. Genre, généralement, il a toujours des rôles un peu foufou. Non. Et là, c'est un rôle beaucoup plus torturé, beaucoup plus profond que ses autres rôles. Et il a vraiment bien joué. Les larmes et tout. Enfin, vraiment, genre... I'm blown away by his act, you know. Là, vraiment, genre, je m'attendais pas à ça. Et en plus, avec la musique, là, la musique, elle fait trop pleurer, wesh. 1, 2, 3.
Ça me fait trop... Cette musique-là, c'est pas... โอเคปะวะกินน้ำก่อนมึงลุกไหวปะไปรีบไปก่อนไหวนะ Bon, bah maintenant, on peut dire qu'ils sont en conflit, hein. ไม่รู้ว่ะมันไม่เคยพูดถึงนะแล้วเมื่อกี้กูผิดมากปะวะผิดไม่ผิดมึงก็ทำไปแล้วปะวะมึงว่าไงอ่ะกูว่าที่มึงทำไม่ได้ผลหรอกทำไมวะมันไม่แรงพอที่คนจะระเบิดความโกรธออกมาพอมันไม่กระทบกับคนอื่นโดยตรงพอเรื่องไม่กระทบคนไม่ก็ไม่สนใจมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วปะวะกูต้อง C'est ทำ un ไง peu วะ vrai ce qu'il dit. กูไม่อยากให้พวกเราทำคนอื่นเดือดร้อนไปมากกว่านี้ช่วงนี้ความคิดมึงเปลี่ยนไปเยอะนะถ้าเป็นกูพูดแต่ก่อนมึงคงด่าว่ากูโลกสวยชิบหายแล้วจับไปนั่น La musique. หลายครั้งที่เธอชอบบอกว่าฉันเหมือนเขาที่เคยเดินผ่านเข้ามาไว้จะไม่ทำร้ายเธอ À chaque réaction, vous êtes obligé de subir mon karaoké improvisé. C'est pas grave. Pourquoi il y a une pub? Pourquoi tu casses la musique comme ça, là? 1, 2, 3. Les pubs, elles sont trop impolies comme ça. Elles viennent là, en plein milieu de la musique. Donc je disais, à chaque fois que je suis en train de faire... à chaque fois que je suis en train de chanter l'intro et l'outro, je vais baisser un peu parce que je m'entends pas parler. Chaque fois que je suis en train de chanter l'outro ou l'intro, qu'est-ce que je veux dire? Vous êtes obligé de subir mon karaoké. Voilà. Mais je m'attendais pas à un jeu d'acting comme ça avec la musique et tout, genre. มึงโอเคดีนะคืนนี้มึงนอนบ้านกูดีกว่าวะกูไม่อยากให้มึงกลับไปเจอไอ้แบ็คตะกี้มึงยังล็อกคอมันเกือบตายอยู่เลยมึงอย่าเพิ่งกลับไปเจอมันดีกว่าวะ กูไม่ทำอะไรมันหรอก แต่กูก็มีเรื่องอยากคุยกับมึง T'as failli quand même le tuer en fait, hein. เรื่องพ่อมึงอะ กูไม่อยากพูดถึงมันว่ะ อ่ะงั้นเข้าไปแดกเบียร์กูสักปองสองปองกันปะไปหน้า En vrai, on est les privilégiés, on est les seuls à savoir ce qui s'est passé avec Sean. ไอ้หยกกลัวพวกเราแม่งจบแล้ววะทุกอย่างแม่งผิดแผนไปหมดตั้งแต่กูเห็นไอ้แบ็คไม่ทำตามแผนกูแม่งก็หัวร้อนกล้องวงจรปิดกูไม่ได้ลบเซิร์ฟเวอร์กูไม่ได้ทำลายกูแม่งไม่รอบคอบเองอะ เอาหน้ามึงเรื่องมันผ่านไปแล้วช่างแม่งเถอะกูกลับมานั่งคิดเหมือนกันนะเว้ยเราทำอะไรไปแล้วบ้างวะเผาบ้านในทวีบุกโรงงานไอ้เหี้ยแค่2 อย่างเนี่ยกูว่าก็ติดคุกหลายปีแล้วนะแต่ถ้ามึง C'est que maintenant vous vous en rendez compte? มึงลองไปถามไอ้แกมแล้วกันกูว่าแม่งรู้แบบเป๊ะๆเลย สัตว์มึงช่วยพูดให้กำลังใจกูหน่อยได้ปะ Tu fais toujours des encouragements, toi ใจ là. มึงเองนะ อืม แผนของมึงอ่ะแม่งโคตรห่วยชิบหาย สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโรงงานอ่ะ ยังไงมันก็จบในโรงงาน พอมันรู้ว่ามีคนบุกเข้าไป ยังไงไม่ต้องตรวจเจอสารผมดีๆเปล่าวะมึงใช้อะไรคิดไอ้ควาย ขอบคุณนะ C'est que maintenant que กำลั tu ง te ใจ rends... ของมึงแล้วใช่ปะ ฟังกูให้จบกันดิมันไม่มีใครรู้หรอกมึงว่าทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะอย่างที่ไอ้แบ็คทำมันอาจจะได้ผลในแง่ที่ไม่กระทบคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปบุกโรงงานมันอะมันเลยกลายเป็นแค่การเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เฉย นี่มึงเข้าข้างไอ้แบ็คแล้วใช่ปะ ๆมึงมีเหตุผลนะดิวะไอ้ช้อน ที่กูไปแกมยอมทำตามแผนของมึงอะเพราะพวกกูคิดว่าการเข้าไปบุกโรงงานมันยังไงมันก็ต้องมีข่าวรั่วไหลออกมา ต่อให้ทวีอยากจะปิดแค่ไหนอะมึงยังไงมันก็ไม่มีทางปิดมิดอยู่แล้ว
แล้วพอมันมีข่าวรั่วไหลออกมาใช่ปะกูหวังว่าอย่างน้อย คนก็จะเห็นว่าเราต่อต้านนายทวีอยู่ มันอาจจะทริกเกอร์ให้คนกล้าสู้มากขึ้นก็ได้ มันจะเป็นแบบนั้นได้จริงๆเหรอวะ แต่ถ้าเราลองคิดในแง่ดีอ่ะ การที่เราไปเผาบ้านนายทวี ตอนนั้นข่าวมันเงียบมากมึง แต่มันก็ยังมีกระแสต่อต้านเป็นคลื่นใต้น้ำในโซเชียลมีเดียอยู่ แล้วการที่เราเข้าไปบุกโรงงานมันอ่ะ กูหวังว่าอย่างน้อยคนเขาจะเห็นแล้วก็รับรู้ถึงความชั่วร้ายของนายทวี จนกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านนายทวีมากขึ้น Il y a des points. นอนเถอะมึงอย่าคิดมากเลย C'est que maintenant vous vous rendez compte? เย็นๆก็ตื่นมาแล้วคิดต่อว่าเอาไงดี Je me demande aussi, Black, qu'est-ce qu'il a contre Taoui? Parce qu'il doit forcément avoir un truc pour qu'il soit aussi déterminé, du moins qu'il ait été aussi déterminé du coup de ce qu'on entend de Graham et tout. C'est quel genre de manière de se brosser les dents, ça? มามึง แม่สวัสดีครับ แม่กูทักทายมึงอ่ะ ถามว่าเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย อ๋อ สบายดีครับแม่ กลับบ้านไวลางานเหรอ นี่แม่ไปทำงานที่โรงงานนายทวีมันเหรอ ทำไมจะไม่ได้อ่ะ ก็มันเป็นคนชั่ว มันสร้างภาพทางนั้นแม่ เดี๋ยวมันก็ไล่แม่ออก แม่รู้ได้ว่าคนพวกนั้นเป็นคนเลว เขาอาจจะแค่ไม่ชอบที่ถูกไอทวีกดขี่ก็ได้ปะMaintenant, ça touche encore plus Yok. Maybe he gonna... Mais peut-être qu'il va avoir encore plus la haine. แม่มึงทำงานที่โรงงานทวีเหรอ กูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แม่กูโดนสั่งพักงานเพราะเรื่องที่เราไปเล่นโรงงานเม้ง ถ้ามีคนเดือดร้อนมากขึ้น เขาก็จะต่อต้านในสิ่งที่พวกเราทำจากคนที่เห็นด้วยกับเรา เขาก็จะเปลี่ยนใจ C'est que maintenant tu t'en rends compte. ที่แผลของกูทำให้แม่มึงต้องเดือดร้อน มันไม่ใช่ความผิดมึงเว้ย กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ มันถูกจริงเหรอวะ C'est bien de se remettre en question. มึงไม่ต้องคิดมากดิวะ เราเดินกันมาไกลขนาดนี้แล้วอะยังไงเราก็ถอยไม่ได้อยู่แล้วปะวะ เดี๋ยวฝั่งกูจัดการเอง Pourquoi il y a autant de pubs? สิ่งแรกเลยนะครับ MDR, comme par hasard, j'ai posé dans cette tête là. Du coup, je voulais dire un truc. Est-ce que j'ai oublié ce que je voulais dire? Je trouve que c'est grave intéressant le fait que là, on est... Enfin, du coup, là, il y a toutes les preuves qui vont montrer que ce que White pense est un peu véridique de base. De manière, ce qu'ils font, c'est pas forcément la meilleure solution de base. Brûler une maison, faire... Enfin, c'est un peu hard. Mais je trouve ça cool qu'il y ait quand même les fruits indirects, genre, et qui donnent raison, en fait, à ce que White dit. Et que, enfin, Sean puisse se remettre en question. Et voilà, par contre, Yok, hein, franchement, il retourne sa veste très très vite, hein, parce qu'il était là en mode ouais, non mais d'accord, moi je suis d'accord avec Sean, il faut nanana. Et comme par hasard, vers la fin, il a maintenant ton plan, il est pourri. MDR, tu disais pas ça au début, pourquoi t'as fait son plan si tu trouvais que son plan était pourri? Le seul qui était en train de se rebeller contre son plan, c'était White. Non mais oh. 1, 2, 3. ผมขอยืนยันว่าโรงงานของเราเนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน เรามีรถผลิตส่งไปร้านค้าปลีกเนี่ยเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเนี่ยผมขอรับรองนะครับ
ว่าสินค้าทุกสินค้าเนี่ยยังมีคุณภาพที่ดี แล้วก็พร้อมส่งไปถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอน ส่วนโรงงานของเราได้จำเป็นที่จะต้องปิด ทั้งนี้ก็เพื่อตรวจสอบดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ผมรับรองครับ ว่าพนักงานทุกคนที่เดือดร้อนจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน คือผมมาดูแลทุกคนน่ะเหมือนคนในครอบครัว ทำไมพวกเรากลายเป็นตัวร้ายไปแล้ววะ มันรู้ไงว่าพูดยังไงเราควรจะเห็นใจอะกลายเป็นว่าเรื่องที่เราอยากให้คนรู้กลับไม่ได้พูดถึง คนมาให้กำลังใจมันเต็มเลยว่ะพวกเราโดนด่าเลย มึงดูแต่สื่อหลักอะมันจะไปได้เรื่องอะไรวะ มึงเข้าไปในเพจประชาทันข่าวดิ คือเพจอะไรวะ มันขุดเรื่องทวี ตอนที่เราไปเผาบ้านมันอะดูท่าทางก็ไม่ชอบมันเหมือนกันนะ มึงจำเรื่องที่กูคุยกับมึงที่บ้านมึงได้ปะ กูรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ส่งไปในเพจเนี่ย แล้วมึงเชื่อว่าเพจเนี้ยจะกระจายข่าวมึงได้จริงเหรอวะ เพจนี้คนก็ติดตามอยู่เยอะเหมือนกันด้วยสังคมเขาจะได้เข้าใจที่เราไปบุกโรงงานในทวี เฮ้ย คนเข้ามาแชร์เล่นประเด็นนี้กันเต็มเลยว่ะ เชี่ยสวยแล้วมึง มีรูปพวกเราอยู่ด้วย ไอช็อตพังห้องเซิร์ฟเวอร์ไม่หมดเหรอวะ มึงดูดิ ภาพเนี่ยอย่างไกลเลย ใส่หน้ากากอีกต่างหากไม่มีใครรู้เราเป็นใครอะ อยากไปให้พวกเขาต้องสู้โดยลำพังมาร่วมสู้ไปกับเพื่อนเรา #ROL โลคืออะไรวะ กูใช้เป็นชื่อแอคเคาท์ลุมอะแล้วก็ส่งข้อมูลไปในเพจเนี่ย โลเนี่ยนะ ก็ตอนนั้นมันรีบใครจะไปคิดทันวะ กูก็ใช้เรื่องที่เราคิดกันอยู่นี่แหละ Rule of Law ไง ย่อเป็น ROL ไหนใช้กระแสในทวิตดิมึง ใครอยากแสดงออกว่าไม่พอใจ มาเจอกันวันนี้ที่หน้าบริษัทตัวเองใครมันจะมาวะ คนกดไลค์คนรีทวิตนิดเดียวเองไอ้แบ็ค Qu'est-ce qu'il va faire แบ็คมึงจะไปไหนวะ พวกเราเป็นคนเริ่มทุกอย่างขึ้นมานะเว้ย มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำเลยดีวะ มึงต้องถามเหรอว่าจะไปหรือไม่ไปอะถึงจะมีแค่คน2 คน กูก็จะไป Pourquoi il y a toujours des musiques comme ça là? That's good. Donc, let's go pour la partie 2 de Not Me. 1, 2, 3. Oh my god. Attends, j'ai mal fait mon bail. 1, 2, 3. โออิชิชาคุ Ça. สดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power On n'a pas encore vu les voitures. On dirait trop là, franchement on aime trop se rebeller. Pourquoi ça bug? Oh my god, j'ai un problème de wifi. Désolé, bon, j'ai eu un problème de wifi. 1, 2, 3. Je pense que ça va pas bugger. My god, la qualité. Pourquoi il y a que des problèmes de trucs là? La qualité, internet qui bug. Wesh. Ne meurs pas. Pourquoi? Vraiment désolé pour ce problème. 1, 2, 3.
อืม รวมจากวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ซึ่งจะต้องหมดไปจากประเทศนี้ Ah, c'est Eugène, ça, c'est sûr. Obligé, obligé, c'est Eugène. Ah, là, il y a tes deux mecs, enfin, je sais pas. Ils sourient beaucoup quand même, hein. J'analyse Graham. มาด้วยเหรอ ไปรอที่ซุ้มกันสิเรามีเรื่องจะคุยด้วย ซุ้มไหนอะ ก็ซุ้มตรงด้านหน้าม็อบอ่ะ ที่เขาลงชื่อร่างแก้ไขกฎหมายใหม่อ่ะ Il a pas l'air d'avoir un sourire de ouf, hein, Graham. Hein. Est-ce qu'il est amoureux de... J'arrive toujours pas à savoir. แบ็คเป็นเปล่า ขอบคุณมาก ไปดูซุ้มกัน Mais en fait, ça sert à quoi que vous mettez des masques si les masques vous les portez même à l'extérieur? รายละเอียดได้ก่อนนะคะ โอ้โห นี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ลงชื่อเพื่อยื่นเรื่องบ้านลุกป่าของไอทวี ต่อคณะกรรมการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไอ้แบ็คกูที่เราทำแม่งได้ผลแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยทวีแม่งถูกขุดละเฮ้ย เอาบัตรประชาชนมึงมาดิ กูลืมเอามา มึงมาม็อบแต่ไม่ร่วมลงชื่อเท่ากับศูนย์เปล่านะเว้ย มันต้องขับเคลื่อนด้วยสิทธิ์และเสียงของเราด้วยดิวะ สแกน QR code ก่อนก็ได้ค่ะ แปลกดีอะใครมีเรื่องเรียกร้องอะไรก็มาลงชื่อลงกันตรงนี้เลย Est-ce que c'est un placement produit? กูว่าไม่เป็นงี้เว้ย กูว่าทุกๆคนอ่ะแม่งก็ไม่ชอบไอทวีหมดเลยแต่พอมีคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาสู้ คนอื่นเขาเลยลุกขึ้นมาตาม มันเลยกลายเป็นม็อบแบบนี้ไง เฮ้ย แล้วนี่อะไรวะ แก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า ไอ้แกม มึงอย่าลืมลงชื่ออันนี้นะ เห็นมึงอินนักหนาเนี่ย เก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ Il y a un truc avec Graham et Eugène, c'est obligé. Regarde comment il regarde. ถ้างั้นกูขอตัวก่อนนะเว้ย กูว่าจะไปดูซุ้มอื่นหน่อยว่ามีอะไรให้ลงชื่ออีก Je suis perdue, hein. Franchement. I don't know. I don't know anymore. ทำไมเราโทรไปไม่รับสายเราเลย เราไม่ว่าง แบ็คโกรธเราอีกแล้วเหรอ เปล่า ไม่ได้โกรธ แบ็คเป็นแบบนี้เราก็ไม่สบายใจนะ อย่างน้อยก็บอกเราให้รู้หน่อยดิว่าเราทำอะไรให้แบ็คโกรธอีก เราเห็นเธอก่อนกับแกมอะ แบ็คแอบตามเราไปเหรอ เธอกับแกมแอบคบกันเนาะ เปล่านะ คือเราจะบอกความจริงกับแบ็คแต่แบ็คต้องฟังเราให้จบก่อน อืม เราเคยจูบแกม อย่าเพิ่งขมวดคิ้ว อย่าเพิ่งโกรธ ฟังเราให้จบก่อน Bah, il faut... On te laisse finir, ก็ hein. บอกเลิกเราอะแล้วก็บอกว่าจะไปเสี่ยงอันตรายอะไรก็ไม่รู้ ใครมันจะไปเข้าใจอะไรวะ เราถามอะไรแบ็คก็ไม่ตอบเราเลยอะแบ็ครู้ปะการที่ไม่รู้อะไรเลยอะมันแย่ที่สุดเลยนะเว้ย แบ็คมีอะไรก็คุยกันดี เป็นอะไรก็พูดทำไมอะแบ็คพูดกับเราดีแบ็คไปไหน เป็นอะไรแบ็คก็พูด เราขอโทษ เราไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยง มันเรื่องอะไรอะแบ็คแบ็คมีอะไรแบ็คก็บอกเราดิ แบ็คบอกเรามาแค่นี้เราไม่เข้าใจหรอก
เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ ทำไมอะแบก Elle a fait des bagues แบ sombres. กบอกเราดิเราเป็นแฟนแบกนะเว้ย เธอรู้แค่นี้ก็พอละเธอคงไม่เข้าใจหรอกเลิกกับเราเถอะอย่าเสียเวลากับเราเลย Donc Graham est vraiment amoureux de Eugène. ไม่เป็นไรนะ C'est nul, moi je voulais qu'il soit... Ça aurait été bien qu'il ait un crush sur Black. C'est pas toi qui l'as embrassé, c'est lui qui t'a embrassé en plus. เราขอโทษ ใช่มันเถอะคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นละกัน C'est pas elle qui l'a embrassé, c'est Graham qui l'a embrassé. Graham a un crush sur Eugène. C'est nul. แล้ววันนั้นที่เราไปหาแกรมอะเราไปขอร้องแกรมว่าไม่ให้บอกเรื่องจูบกับเธอเราอยากให้แกรมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ Techniquement, elle a raison. She was right. Like, ตอนนั้นเราร้องไห้อะ vous avez cassé ensemble. แกรมก็แค่เข้ามาปลอบ สรุปว่าเรื่องที่แกมีปัญหากับแบ็คก็ต้องถูกปัดตกไป แบ็คไม่ได้ตายน้ำตื้นเพราะเรื่องความรัก ก็คงเหลือคนเดียวที่ทำลายแบ็คได้ก็คือทวี ขอบคุณเธอมากนะ ที่พูดความจริง ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าต้องทำไงต่อ แบ็กยังอยากให้เราอยู่กับแบ็กไหมหรือถ้าไม่อยากอะแบ็กก็บอกเรามาตรงๆเลยก็ได้ เราไม่อยากคิดไปเองแล้วอะเราต้องการความชัดเจน จริงๆน้องไปแสดงกันต่อแล้วนะ ตอบดิแบ็ก Dis, c'est bon, dis que c'est over. De toute manière, de base, tu voulais même pas te mettre avec elle parce que je t'aime pas. คงมีวิธีปกป้องคนที่เขารักในแบบของเขา และผู้หญิงคนนี้ก็คงรักแบ็คมากจริง Dis que vous êtes over. C'est ce que Black aurait fait. ๆ การไม่พูดอะไรออกไปคงจะดีที่สุด Non, c'est pas la best option. Faut dire les choses. ดีกว่าที่ผมจะเสแสร้งเป็นแบ็คแล้วสร้างบาดแผลให้เธอยิ่งกว่าเดิม Ah, ok, tu veux lui laisser comprendre que c'est mort en fait. T'aurais pu juste dire c'est fini, hein. T'aurais pu sortir la même excuse qu'elle te l'a sorti là. Et of course, il y a Graham qui va venir là. Ok, Graham a un crush sur Eugène. C'est dommage. Ah, c'est dommage. Elle est belle, hein. Mais ça aurait été stylé. Ouais, clairement. Moi, j'aurais voulu qu'il ait un crush sur Black. Hein. Oh, putain, les musiques, wesh. ไปลงชื่อซุปอื่นกันปะ Pourquoi Sean il est là? C'est quoi ce sourire là? C'était quoi ce sourire qu'on a vu là? 1, 2, 3. นมถั่วเหลืองสั่งน้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย ขอเชิญลูกแก้ไขสมรสเท่าเทียมนะคะ Yeah, same sex. Youhou. ขอเชิญลูกแก้ไขสมรสลงชื่อร่วมกันนะคะ
าวนุชมึงมาที่นี่ด้วยเหรอวะแปลกใจดีวะ กลุ่ม LGBT อ่ะเราก็ต้องมาล่ารายชื่อในพื้นที่ที่มีผู้ชุมนุมเยอะๆแบบนี้แหละยิ่งอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกสิทธิขั้นพื้นฐาน หรือว่าอะไรที่มันไม่เป็นธรรมในสังคมอ่ะยังไงเราก็ต้องมาเนี่ยวันนี้ก็ได้ตั้ง2-3 พันรายชื่อแล้วนะมึงถ้ามึงอยากจะร่วมลงชื่อมึงก็ร่วมลงได้นะเว้ยมีทั้งแบบปกติแล้วก็ออนไลน์สแกนตรงนี้ทีนี้ไม่ว่าจะแบบชายหญิงหรือว่าหญิงเราก็จะได้ประโยชน์จากการแก้ไขกฎหมายนี้อย่างเท่าเทียมกันในทุกๆเพศตอนนี้คนส่วนใหญ่อะอาจจะมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะเว้ยแต่มึงลองคิดดูนะเว้ยไม่แน่ตัวมึงเองหรือว่าคนรอบข้างมึงอะอาจจะกำลังต้องการสิ่งนี้อยู่ก็ได้แล้วมึงอะลงหรือยังเมียกระเทยมึงอะเขารออยู่ตั้งนานแล้วลงแล้วจ้ะที่รักหรือจะให้กูกลับไปบ้านแล้วก็เอามาให้มึงที่นี่เลยไหมมึงนี่มันจริงๆเลยเอ้ยถ้างั้นกูขอตัวก่อนนะเว้ย กลับแล้วเหรอ เจอกันไว้นุช เอาแล้วนี่มึงอยู่ถึงดึกปะเนี่ยถ้ามึงอยู่ดึกอะมีโชว์เด็ดๆไฮไลท์เพียบเลยไฮไลท์อะไรวะ Yeah, j'aimerais trop être là, j'aurais crié tous mes poumons. Yeah, je peux pas vraiment crier parce que il y a les voisins quoi. Ils sont mignons. Oh, they're cute though. Yeah. I love that. J'aime beaucoup ça. J'adore. C'est tellement bien. First. Est-ce que, coup de cœur, vous vous regardez, what expression do we smile? Il faut sourire. C'est quoi ce regard comme ça là? C'est quoi ce regard au ralenti? Il faut faire quelque chose, il faut par... Ah, il se sourit, il sourit! Il sourit, il sourit. Il a souri! Il se sourit. L'amour, hein? Love is here. I got it. We got it. C'est que cette musique, of course. Allez, tiens le drapeau et fais le machin là. En plus là tu peux voir que finalement l'idée de White elle était pas conne, enfin du coup je fais un truc en dessous du drapeau. C'est trop mignon, ils sont trop mignons, ils sont trop mignons, ils sont trop mignons. Ah c'est trop mignon, j'aime trop, c'est trop cute. C'est adorable. Pourquoi il rentre? Non, il va se passer un truc. Allez, me faites pas des trucs comme ça hein. Eh, mais faites pas des trucs comme ça. Hein. Je sais pas pourquoi ils vont se rapprocher, mais... J'ai pas envie de me faire avoir des faux espoirs comme ça, là. Qu'est-ce qu'ils vont faire? 1, 2, 3... Ils sont mignons! Ils sont trop mignons! Ah qu'est-ce qui... Non, qu'est-ce que tu fais? Excuse. Il est trop mignon. J'aime trop, j'aime trop. Ah je te jure, hein, ce moment-là, c'était pas Sean et White et Black, tout ce que tu veux. Là, c'est du off-gun. Là, c'est off et gun. On va remettre. Regarde le sourire. Là, c'est off et gun. C'est pas Sean, c'est off et gun. C'est gun là, et là, c'est off. C'est tout. C'est comme ça qu'ils sont. C'est pas Sean, c'est pas White, c'est pas Black là, c'est off et gun, c'est tout. Regarde-le! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. I love that, I love that. Oh my god. Ouais. Ils sont trop mignons. Regarde comment ils le regardent, wesh. J'aime trop, j'aime trop, j'aime trop, j'aime trop.
Il est trop mignon. Quand il le regarde. Oh my god, j'aime trop. J'aime trop. Gun, il est trop mignon. J'ai envie de lui faire un câlin. Allez, ça me fait trop penser au Rocky. C'est quoi? L'émission de télé-réalité qu'ils ont là, j'ai oublié comment ça s'appelle là, où ils ont des épreuves là. Rocky, je sais pas trop quoi. Oh my god, mais oh! ไอทวีมันให้สัมภาษณ์ว่ามีกลุ่มคนไม่หวังดีรอบโจมตีมันแล้วพอมีนักข่าวจี้ถามต่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องบุกรุกป่าไหมเม่งก็โมโหนักข่าวแล้วก็วีนใส่นักข่าวใหญ่เลยเฮียกูสะใจชิบหาย งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสำเร็จแล้วก้าวหนึ่ง ไอ้แบ็คทำไมตอนนั้นมึงไม่หาชื่ออื่นวะกูว่าไอชื่อแก๊งโลอะไรเนี่ยไม่เห็นเท่เลย ก็ตอนนั้นกูรีบใครจะไปคิดทันวะกูก็ไม่คิดว่าเขาจะเรียกพวกเราแบบนั้นนะแต่ว่ามันตีความได้หลายความหมายนะมึงจะเป็นโรลลิ่งก็ยังได้เมื่อพวกเราพลาดก็มีคนหมุนวนขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันเป็นของพวกเราทุกคนไงมึงแถอ่ะกูว่าคิดเหมือนมึงอ่ะ เมื่อกี้มึงทำไงนะ เอาหน้าตอนเนี้ยแทบทุกคนก็ได้เห็นความน่าหัวทวีแล้วนะเว้ย J'aime bien ce moment entre tout le monde. Les moments avec les... Oh my god, les drapeaux, mais c'était incroyable. เอาทุกคนชน Tu fais trop le mec, mais t'étais bien en train de lui faire un câlin, hein. Enfin, pas de lui faire un câlin, de lui tenir la main, mais... กูได้ยินจากข่าววงในมาว่าทวีมันโกรธมาก มันสั่งให้ทุกคนตามจับพวกมึง แถมยังตั้งค่าหัวให้ตามเก็บพวกมึงอีก ยังไงพวกมึงก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน คนเหี้ยๆก็ใช้วิธีเหี้ยๆแบบนี้แหละเพราะพวกเราไปแตะผลประโยชน์เรื่องเงินทองของมันไง ยิ่งสังคมพูดถึงความชั่วของมันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเสียผลประโยชน์มากเท่านั้น โปรเจกต์ที่ผมอยากจะนำเสนอมีชื่อว่า Proletariat Expressionism ครับ เป็นชุดคำที่น่าสนใจดีนะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่สำหรับเธอหมายความว่าอะไรนายกมันคือการใช้ภาพนู้นมาเปิดเผยกับอาชีพครับผมมันคือการถ่ายทอดศิลปะความงามของมนุษย์ J'ai mal lu. Ah, it's to utilize nude picture to express the... Oh, ok. Ok, je sais pas, j'avais compris nude, mais j'ai pas compris le reste de la phrase. มันคือการถ่ายทอดศิลปะความงามของมนุษย์ C'est purement à titre art, genre, c'est de l'art, ทำไม quoi. ต้องเป็นชนชั้นกรรมอาชีพด้วยนะ แล้วทำไมถึงเป็นกรรมอาชีพไม่ได้ล่ะครับ เป็นได้มันเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าสำหรับเธอคอนเซปต์เนี้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ งานเปลือยของผมมันมีหลายความหมายครับ แต่เท่าที่ผมคิดมาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะใช้ภาพนูดเพื่อเปิดเผยให้เห็นถึงร่องรอยและสังขารของชนชั้นกรรมอาชีพที่ถูกกดขี่จากชนชั้นทางสังคมและความอายุติธรรม โดยผมจะทำให้งานออกมาเป็นสไตล์แบบ Expressionism จะมีการใช้เฉดสีที่สาดให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความโหดร้าย ผมจะประกอบสีเหล่านั้นขึ้นมาให้กลายเป็นภาพเปลือยที่สื่อให้เห็นถึงการถูกกดทับให้อยู่ในกรอบของชนชั้นล่าง และผมก็แค่อยากตั้งคำถามครับว่าทำไมเราถึงไม่สามารถบรรยายความงามผ่านความเจ็บปวดของชนชั้นกรรมอาชีพได้แล้วใครที่เป็นคนจำกัดความงามไว้เพียงแค่กลุ่มคนบางส่วนเท่านั้น น่าสนใจดีนะเราให้ผ่านยกเริ่มทำโปรเจกต์นี้ได้เลยครับครับสำหรับคนอื่นนะครับที่พรีเซนต์แล้วยังไม่ J'ai tellement de choses à dire là. ไปทำรีเสิร์ช Surtout ce qui s'est passé là. Oh my god. I love มีอะไร that. ครับยังสอนไม่เสร็จเลย อาจารย์มนเทียนครับ พอดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขอพบนายเจตครับ เอ้าหยกเธอไปทำเรื่องอะไรกันเนี่ย กูได้ยินจากข่าววงในมาว่าทวีมันโกรธมาก มันสั่งให้ทุกคนตามจับพวกมึง แถมยังตั้งค่าหัวให้ตามเก็บพวกมึงอีก อาจารย์ครับผมขอตัวกันนะครับสวัสดีครับ คุณพัดแล้วเขาได้แจ้งไหมครับว่ามาหาน้องเรื่องอะไร ก็แค่จะขอคุยรายละเอียดนิดหน่อยครับ เอาแล้วตอนนี้เขารออยู่ที่ไหนครับ อ๋อ รออยู่ชั้นล่างครับ โอเคไงก็ช่วยอยู่รอดูเขาด้วยกัน เอ้ายก Pourquoi tu fuis? Ah, il est en train de fuir. T'es pas en train de faire du parcours, hein. Ça se trouve, c'est absolument pas ce que tu penses, hein. Ah, ah c'est lui, le policier. Ah
Oui, oui. Pardon. Peut-être que je suis un peu trop excitée, mais oh my god. C'est lui le policier qui le cherchait. Attends, juste remettre le gacha. Genre, c'est exactement ce qu'il lui avait fait. C'est exactement ce qu'il lui avait fait. Un gacha. Oh my god. Même s'il se bagarre, j'aime trop. Yok, Dan. On est là, on est là. Pourquoi tu l'arrêtes? Ça trouve c'est juste pour récupérer ce porte-monnaie. Ah, là, enfin, tu peux montrer la voiture. Dans quoi tu t'es fourré, hein? C'est un flake. นี่คุณจะพาผมไปไหน Ça veut dire tais-toi. ถ้าวุ่นวายอีกนะ ผมพาคุณเข้าคุกแน่ ก็คุณไม่บอกว่าจะพาผมไปไหน เฮ้ย Quelle manière de juste montrer que la voiture peut faire un son de ouf. บัตรพี่ที่น้องขโมยไปอะอยู่ไหน อยากได้คืนก็หาเองดิคุณตำรวจ C'est ce qu'on a attendu. Je dis ça comme si on avait attendu 10 000 ans, mais on a attendu ça. Et on va avoir encore un moment Yoko Honor. D'ailleurs, je sais pas, il va avoir combien d'épisodes pour notre mi? Est-ce qu'il va avoir 12 épisodes? Il reste pas beaucoup d'épisodes en vrai. S'il y a 12 épisodes, il reste pas beaucoup là. On a déjà fait un peu plus de la moitié là. On va avoir un moment Yoko Honor et tout. Oh my god, ça va être trop pour mon Kokoro là. Cet épisode là, incroyable. J'ai tellement de choses à dire. Attends, oh my god. Oh my god! Ça nous avait manqué, Yoko Honor, on avait besoin. 1, 2, 3. Oh! Mais oh my god, I'm so happy. Oh my god, oh my god, oh my god. J'aime trop cet épisode. Dia le moment avec Gun et... Oh my god, on va se calmer. Mais bon, c'est quoi c'était l'épisode où il monte la voiture, hein. Il veut juste récupérer ce porte-monnaie parce que tu lui as volé. Oui. พาผมมาตึกร้างทำไมอ่ะ เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่พาไปสอนอ สอนอก็อยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ ไม่พาผมไปสอนออ่ะคุณตำรวจ ผมโดนลักพาตัวครับ Arrête, t'as envie de te faire kidnapper. ผมไม่พูดแล้ว เดินไปเอาข้ามไปก้าวเดินขึ้นไปเข้าไป ปวดข้างหน้า เดี๋ยวแกให้ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย แน่จริงแลกกันหมัดต่อหมัดปะล่ะอย่าคิดว่าผมเล่นคุณไม่ได้นะ บัตรพี่ที่น้องขโมยไปอะอยู่ไหน ก
ชี่ยตำรวจ ตามหาบัตรอยู่เหรอ อยากได้คืนก็หาเองดิคุณตำรวจ Ouh là là, y'a qui drague. เจอไหมนะ เจอไหมเนี่ย ให้ถอดกางเกงให้เปล่า Il est in love à fond. เป็นตำรวจซะเปล่า หาของแค่นี้ใช้เวลาตั้งนาน รู้สึกไงบ้างอะ รู้สึกอะไร ก็ที่ด้านหนึ่งเป็นตำรวจ แต่อีกด้านหนึ่งเป็นศิลปินใต้ดินที่หนีตำรวจแบบนี้ไงทำไปเพื่ออะไร ผมก็แค่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นน่ะจากที่มันเป็นอยู่ เป็นตำรวจมันทำไม่ได้สินะ ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน คำนี้สงสัยจะเกินจริงไปหน่อยนึงวะ เวลาให้น้องสนใจ หรือจับจ้องแค่สิ่งไหนอะน้องก็จะเห็นแค่สิ่งนั้น ความจริงแล้วอะตำรวจเขามีงานเยอะกว่าที่น้องเห็นตั้งเยอะ แต่เรื่องที่มันเป็นประเด็นน่ะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันแค่นิดเดียว ถ้าเทียบกับงานที่มันมีอยู่แต่ไม่ได้ถูกโฟกัสอะน้องมองแค่เรื่องที่น้องสนใจ แล้วจะบอกว่าคนอื่นไม่ทำอะไรอะมันก็ไม่ถูกนะ เป็นไรเนี่ย จู่ๆก็เล่าองค์กรขึ้นมาเหรอ แต่สิ่งที่ผมเห็นจากงานศิลปะของพี่แต่ละชิ้นเนี่ย มันไม่เห็นเหมือนกับสิ่งที่พี่พูดเลยนะ ผมชอบฝีมือพี่มากเลยนะ ฝีมือผม ผมเห็นงานศิลปะที่เป็นประเด็นแบบนี้มาเยอะแล้ว แต่ผมสนใจที่คุณภาพงานมากกว่า พี่น้องเป็นคนแรกเลยนะ ที่สนใจคุณภาพงานมากกว่าประเด็นที่ผมเล่าอะ ผมชอบลายเส้นของพี่อะแล้วก็ชอบความงามในแบบที่พี่สร้างมันขึ้นมา ผมว่ามันดูจริงใจดี Ils sont faits pour être ensemble, hein, ผม art, ไม่ได้จ tout บศิล ça. ปะมาไม่รู้หรอกที่น้องพูดอะมันดีหรือไม่ดี ดีศิลปะมันก็คือศิลปะ มันไม่เกี่ยวกับว่าจะเรียนจบหรือเรียนไม่จบมา คนที่เขาเรียนมากับไม่ได้เรียนมา มันก็มีความยูนิคกันคนละแบบ ปล่อยมือผมไหมอะจะได้คุยกันดีๆ ผมไม่หนีแล้ว ไม่หนีจริง Yeah, of course, he's not gonna run away. He wants to stay with you because, you know, he love you. Il avait un truc. ผมขอเดินดูงานหน่อยนะ ที่ผมตามหาพี่อะเพราะผมอยากเข้าใจตัวตนของพี่ให้มากขึ้น ผมอยากรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่ ถามมาดิ ทำไมพี่ถึงมาเป็นตำรวจแทนที่จะเป็นศิลปินนะ จริงๆพี่ก็ชอบวาดรูปแต่เด็กๆแล้วแหละ แต่ก็ไม่คิดว่าโตมามันจะทำอาชีพอะไรที่มันจริงจังได้อะแต่รู้ไหมกลายเป็นว่าตอนเนี้ย Il a tellement grandi, งาน Flo. NFT อะมันรายได้ดีกว่าตำรวจอีก แล้วพี่เข้ามาที่นี่ได้ไงอะไม่มีคนเฝ้าเหรอ มีดิ พี่คุยกับเขาไปแล้ว เขาเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งอะพี่บอกเขาว่ามาเก็บของ เขาไม่สงสัยเหรอ พี่เป็นตำรวจแถวนี้ ใครจะมาสงสัยพี่ ว้าว ครับคุณตำรวจ My God! La พี่ proximité, ถาม elle ผม est... บ้างดิพี่พาผมมาที่นี่ขนาดเนี้ย ผมว่าพี่ก็ต้องสนใจในตัวผมบ้างแหละ พี่ก็อยากรู้นะ ว่าทำไมน้องกับเพื่อนน้องถึงใช้วิธีทำแบบนั้นนะ
คิดว่ามันจะได้ผลนะ แล้วสิ่งที่พี่ทำมาตลอดอ่ะ มันได้ผลไหมล่ะ ที่ผมเลือกทำแบบเนี้ยเพราะคนพวกนั้นเขาเห็นว่าเสียงของพวกเรามันเบา เบามากจนต่อให้ตะโกนแค่ไหนอะพวกเขาก็ไม่มีทางได้ยิน ผมก็เลยต้องสร้างเสียงของตัวเองขึ้นมา แต่น้องก็รู้ใช่ไหมที่น้องทำอยู่อ่ะ มันก็ผิดไม่ต่างอะไรกับพวกนั้นเลย รู้ดิ ผมรู้มาตลอดว่ามันผิด แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือคนที่คอยกอบกู้ความยุติธรรมอะไรนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อทำให้คนพวกนั้นเขาเห็นสักทีนึงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือการเอาเปรียบคนอื่น อย่างนี้น้องก็เตรียมโดนคดีตั้งแต่แรกแล้วถูกไหม อยากจับก็จับเลย ผมเตรียมใจมาแล้ว จับดิ Je peux pas, ils sont trop. ตอนถ้าพี่ไม่จับ จะถือว่าเป็นบุญคุณต่อกันไหม แน่ใจเหรอว่าเป็นบุญคุณอะผมถือว่าเป็นการแลกกันมาประมาทมากกว่านะ ผมว่าเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า ผมจะไม่พูดเรื่องพี่ และพี่ก็ต้องไม่พูดเรื่องผมพี่หนำซ้ำรอบที่แล้วอ่ะ พี่วาดรูปผมไปพี่ยังไม่ขออนุญาตผมเลยนะ โดนจับได้จริงๆด้วย แล้วทำไมจะไม่ได้อ่ะ งั้นก็ถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะ พี่มานี่หน่อยดิ นั่งอย่าเพิ่งลงนะ ทำไรอ่ะ คราวที่แล้วพี่วาดรูปผมไปแล้วอ่ะ คราวนี้ผมขอวาดรูปพี่บ้างดิ En plus, la musique, elle va trop bien, wesh. พอเทรดอ่ะ Mais pourquoi il y a la pub qui vient casser le mood là? J'aime trop leur proximité, c'est un truc de malade, genre. Et la musique elle est bien aussi. Hein. Pourquoi tu lui montres pas le dessin que t'as fait de lui? Finalement, chacun a fait un dessin de l'autre. Hein. Tu lui as fait un dessin quand il était masqué. Sean. Enfin, N white plutôt, mais. Pourquoi il y a cette musique qui nous fait penser qu'il y a une romance entre les deux, alors que non? กูมีเรื่องจะคุยกับมึง มีอะไร มึงก็น่าจะรู้ว่ากูคุยเรื่องอะไร แต่กูไม่อยากคุยกับมึง Pourquoi tu... C'est fini comme ça? C'est rude. That's so rude. แกล้งหลับเหรอเมาทั้งหมดดิเลยนะมึง โปรเจกต์ของผมต้องการจะสื่อสารด้วยภาพนึกของคนในสังคม ที่ถูกกดขี่จากระบบที่ไม่ยุติธรรม พี่ถอดเสื้อผ้าออกได้ไหม ถอดด้วยเหรอ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่พักยาของไอ้ทวี กูอยากให้มึงจับตาดูให้หน่อย ทำไมมึงไม่ชวนแกมกับหยกมาด้วยอ่ะ สองคนนั้นไม่ถนัดการสอดแนม แต่คนที่ใช่คือมึง C'est quoi cette musique? C'est une nouvelle musique? Oh! On dirait la voix de Gun. Est-ce que c'est la nouvelle musique de Gun et Off? Genre ils ont sorti une musique aujourd'hui, je l'ai pas encore vue. Est-ce que c'est la nouvelle musique de Off et Gun? Je crois que c'est leur voix, hein. Je m'ambiance, hein, je m'en fiche, hein. Faut s'ambiancer.
crois que c'est la nouvelle musique. Quand j'irai jeter un coup d'œil à la nouvelle musique. Donc on se retrouve pour le récap, les théories. Let's go. Alors, oh my god, j'aime trop cet épisode. Vraiment, il y a tellement de bonnes choses qui se sont passées dans cet épisode. Ça fait du bien parce que du coup, après des épisodes, on va dire, un peu plus sombres et tout, enfin vraiment, ça fait grave du bien qu'on ait pu avoir un truc déjà entre Off et Gunn, enfin entre Sean et White, même si clairement pour moi ce passage c'était clairement du Off et Gunn. Alors vraiment, je peux pas dire, pardon, je suis désolée si j'ai écrasé sur, enfin si j'ai truqué le micro, mais pour moi le passage où ils étaient à la, enfin c'est pas une gay pride, qu'est-ce que je raconte, où ils étaient du coup à l'espèce de manifestation et qu'il y a eu la partie LGBT et tout, avec le drapeau, mais j'ai trouvé ça tellement beau, déjà juste le drapeau, enfin genre toute l'ambiance, j'ai trop aimé, et le fait qu'ils soient en dessous du drapeau et tout, et qu'ils sont en mode bah oui, non, et genre qu'ils tiennent la main et le visage de Sean, genre vraiment, genre c'est trop adorable, et comment Gunn il était en train de sauter et tout, franchement, genre moi à ce moment-là, comme j'ai déjà dit, pour moi c'était pas leur personnage, hein, pour moi c'était vraiment eux, hein, genre comment Gunn il était là en mode pour moi c'était pas White, c'était pas Black, c'était Gunn, mais vraiment c'était trop adorable, j'ai trop aimé. Et un truc aussi que j'aime beaucoup, c'est que, et qui est vraiment différent avec des autres BL, c'est que vraiment j'ai l'impression que notre Mi, en fait on va pas avoir du tout de clichés par rapport à tout ce qui est relations homosexuelles et tout, genre on va pas forcément, j'ai pas l'impression qu'on va avoir le non mais moi j'aime les hommes, enfin moi je suis pas gay, non, j'ai pas l'impression qu'on va avoir ça, parce qu'on a beaucoup de représentations LGBT, d'une sens où on a déjà la personne qui est transgenre, puis après on a aussi du coup le fait qu'il y ait une espèce de manifestation de LGBT, et ça on l'a jamais eu, on l'a vraiment jamais eu dans les BL thaïlandais, du moins j'en ai jamais vraiment encore vu, à part peut-être dans les trucs assez humoristiques comme genre My Tootsie Dream, mais sinon j'ai pas vu vraiment de célébration en fait pour les personnes LGBT dans des BL, et j'ai beaucoup aimé ça, et du coup en fait ça me laisse penser que ce soit Hyuk et Dan ou alors Sean et White, enfin j'ai pas l'impression qu'il y aura vraiment le questionnement de quelle orientation ils seront, enfin j'ai l'impression que ça va se faire de manière claire et précise, et c'est quelque chose que j'aime beaucoup, si ça se fait vraiment comme ça, j'aime beaucoup. Du coup je disais aussi, c'est vraiment, on n'a pas vraiment l'impression de vous regarder un BL typique, franchement j'ai tellement aimé les 2 dernières parties, à la manifestation, comme je disais, LGBT tout ça c'était top, même si au début de l'épisode quand même j'ai failli pleurer, hein. Vraiment genre la musique qui est super triste que j'avais déjà entendue à Will Understand You, je crois, je sais plus c'est qui chante, je te mettrai la personne qui chante juste là, mais du coup ouais, genre j'ai failli pleurer au début, puis après 2 ou 3 dernières parties c'était incroyable. Il y a aussi le fait que Hyuk, du coup sa mère travaille pour Taewi, du coup il a peut-être encore plus la rage, et même lui il est en train de défendre aussi ses valeurs et ses causes. On en sait, ah oui j'allais oublier le point principal aussi, on sait du coup qu'est-ce qui se passe entre Eugene et Graham. Ça se voit que Graham a des sentiments pour Eugene, du coup, hein. Dommage parce que j'aurais préféré qu'il ait des sentiments pour Black, mais bon, c'est pas grave. Du coup, elle est pour l'instant sortie de cause, elle a l'air innocente. Je soupçonne toujours Todd et Taewi pour moi. La dernière scène avec Hyuk et Woonar, mais incroyable. Vraiment, genre j'ai trop aimé leur complicité, leur alchimie, elle est déjà là, genre on dirait qu'ils ont envie de se bouffer l'un l'autre. Enfin, surtout Hyuk qui a clairement envie de bouffer un peu Dan, genre vraiment, et j'ai beaucoup aimé leur discussion aussi qui était super importante, et pourquoi Dan en fait a décidé de faire ça malgré le fait que tu vois qu'il est policier et tout, et du coup ils ont quand même beaucoup de points communs, et enfin vraiment j'aime trop, je sais pas, j'ai beaucoup aimé cet épisode. De ce qu'on a vu dans les autres épisodes, on aura des moments Sean White, un peu plus de alchimie, de proximité entre les deux, donc ce qu'on va voir. Et du coup, probablement qu'on va avoir le développement de leur romance, parce que finalement, on n'a pas vraiment eu de développement romantiquement parlant, même si on les a vus très proches dans les derniers épisodes et tout, quand ils chamaillent et tout comme ça, il n'y a pas forcément eu le truc qui nous faisait penser que l'un avait des sentiments amoureux pour l'autre, à part dans cet épisode où on a vraiment un regard qui pourrait être un peu ambigu, genre quand ils se sont rencontrés et tout. Enfin voilà, j'aime bien beaucoup aussi le fait que finalement même Sean il s'est questionné, et du coup là il va avoir une conversation avec White, enfin il s'est passé White, mais bref, il va avoir une conversation avec White, et on sait pas de quoi ils vont parler. Enfin, si, je crois qu'ils vont parler du... Enfin, peut-être qu'il va s'excuser en vrai, peut-être que... je sais pas s'il va dire à White ce qui se passe avec son père, mais en tout cas, il va s'excuser, peut-être, j'espère. Ah, franchement, j'aime beaucoup cet épisode. Vraiment. Genre, je crois que j'ai un peu résumé tout, j'ai un peu résumé dans le désordre. Mais oui, genre, il y a une musique qui s'appelle Tonight, qui a été sortie de Off et Gunn. Je crois que c'est la musique... qu'on a entendu vers la fin, du coup. Là, limite, tout ce qui s'est fait dans cet épisode m'a fait oublier toutes les théories que j'avais.
enfin, je reste sur le fait que pour moi, c'est Todd et Taiwi qui ont fait quelque chose à Black. Et après, le truc, c'est que Black, quand il a rompu aussi avec Jen, il a dit qu'il y avait un truc enfin, en gros, qu'il l'a rompu parce que il pouvait mourir et tout, il voulait pas la mettre en danger. Du coup, ça veut dire qu'il sait très bien que il a fait des choses qui pourraient vraiment lui la mettre en danger lui. Donc vraiment, il a dit qu'il pourrait... Enfin, mourir, c'est beaucoup, tu vois. Et je pense pas que ce soit à cause du gang, parce que le gang n'a pas l'air non plus de faire des trucs enfin, qui mériteraient la mort. Donc peut-être que Black a fait quelque chose à Taiwi que personne ne sait. Et du coup, Taiwi a voulu se venger. Enfin, peut-être qu'il a vu quelque chose ou pas. Dans ce cas-là, ça voudrait dire que Todd, il est innocent, mais je sais pas. Todd, il est bizarre aussi. Ça nous enlève des personnes, mais ça nous donne pas beaucoup plus d'informations. Mais vraiment, franchement, je pourrais parler, je crois, 10 000 ans de la scène avec la scène Sean et White et la scène Onar et Dan. Genre, vraiment, j'aime beaucoup. C'était tellement mignon. Je crois que je la mettrais directement en miniature parce que c'était incroyable. Donc voilà, en fait, c'est la fin. J'ai plus grand chose à dire, je pense, pour l'épisode 7. Donc voilà, c'est la fin de ma vidéo réaction à l'épisode 7 de Not Me. J'espère que la vidéo t'a plu autant qu'à moi, parce que vraiment moi j'ai kiffé cet épisode. N'hésite pas à t'abonner si tu veux plus de vidéos, plus de contenu. Si tu as des recommandations à me faire, n'hésite pas à me le faire. N'hésite pas aussi à commenter, à me dire si tu as aimé ou pas, à me dire tout simplement ce que tu as pensé de l'épisode ou ce que tu as pensé de ma réaction. N'oublie pas aussi de t'abonner à ma page Instagram, c'est le réseau social où je suis le plus active et je poste des stories ou des photos qui sont quand même assez sympatoches, donc n'hésite pas. Ah oui, et surtout n'oublie pas une chose, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire, car moi, je crois en toi. Bye bye, bye bye. D'ailleurs récemment là, genre hier j'ai bingé All of Us Are Dead, qui est un drama zombie coréen, donc si tu veux que j'en fasse une vidéo avis, n'hésite pas à me le dire aussi en commentaire si toi tu l'as vu. Et j'ai commencé à regarder Enchanté, et pour les Français qui regardent Enchanté, franchement leur français il est expérimental. Enfin bref.